caminda, scucha Canal 90 FM. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Subway, eat fresh. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 21 02 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan. Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, cacalaca, raton y hopi mas menasanan. Cu Crown Pest Control bo cas lo ta un no entry zone. Kico lo para di e situacion? Victoria total pa bo y bo famia. Aruba su defensa ta cuminsa awor cu Crown Pest Control. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas de noticia aki na Canal 90. Nos ta treciendo manera semper awe riba un dushi djamars 9 di juni. Lo ultimo den noticia, nos tin diferente cos pa comparti cu bosonan awe y corda cu bo por WhatsApp mi na 568 9000 y di awo caba mi ta corda bo pa bo keda pendiente di nos WhatsApp pa bo message nos pasobra awe nos tin premionan pa comparti cu bosonan. Asina cu keda pendiente ariba bo WhatsApp pa bo por participa y gana premionan cu nos tin pa awe. Corda tambe bo por follow nos ariba nos Facebook page, Instagram page di 90 Grado y tambe riba nos live stream tanto riba Facebook page y YouTube page di Canal 90. y Cable Canal 432. Muy pronto nos lo cuminsa cu un sorpresa pa bosonan esta cu nos live stream y nos lo anuncia esaki tambe den algun dia. Mi nomber ta Jenny Rey Dirks y ataki nos titularnan pa awe. Y conservacion di monumento na Cero Colorado, inversion y vision pa e monumentonan aki. Dame nos lo papia tocante apertura di FIFA Arena Mini Turf. Y tambe ta yega un cierre di e reunionnan di IPCO, a yega su final cu firmamento di un convenio nobo. Y den noticianan internacional, Trump ta bisa cu conversacion cu Iran ta progresando. Y tambe cientificonan ta adverti cu potencial super El Niño por causa calor mundial den un estilo record. Y cientificonan ta adverti pa color extremo na Copa Mundial tambe 2026. Tur esakinan y hopi mas nos ta bay comparti cu bosonan y awe tambe nos tin un invitado hopi special awe for di CMB, pasobra CMB tin un promocion cu siguramente ta bay hala boso atencion pa comparti cu nos awe. Asina cu keda pendiente, laga nos cuminsa cu nos prome noticia. E Prome Minister Mike Eman durante e conferencia di prensa na Cerro Colorado Community Church a enfatisa e importancia crucial di conserva e edificionan historico di nos isla. Segun mandatario, sin e esfuerso continuo di conservacion, Aruba lo perde gran parti di su bunita patrimonio monumental. Eman a señala cu esaki ta un momento clave pa duna un empuhe special n'e desaroyonan aki. Laga nos scucha. Si no ta trabou cu nos ta haci pa conserva nos monumentonan, awe nos probablemente no lo tabata tin un vuurtoren bunita manera nos ta wak. Nos probablemente no lo tabata tin un bestuurskantoor mas, pero un hotel. Si no ta pa e sentimientonan pa nos monumentonan, awe nos no lo tin dos watertoren cu ta resalta asina tanto den Oranjestad como San Nicolas. Si no tabata pa visionnan importante pa nos pais y pa conserva nos identidad, awe nos no lo tabata tin stadhuis cu nos tur ta orguyoso di dje, y menos ainda por ta Veneranda cu ta un adquisicion nobo pa locual ta trata e inventario di monumentonan importante di pais Aruba. Y ta hustamente den e buskeda aki di ken nos ta, unda nos ke bai y di unda nos ta bini, e monumentonan aki ta asina esencial. Pasobra eyden nos ta reconoce nos identidad, nos ta reconoce e empeño y soñonan di nos antepasadonan, di kico nan a mira den nos pais y kico nan tabata desea pa nos pais. Den e mesun marco, Prome Minister Mike Eman a expresa su satisfaccion cu e labor di Monumentenfonds Aruba. El a agradeci specialmente e directora Sra. Anne Witsenburg pa su dedicacion. P'esei awenochi e gratitud pa e trabou ku Ana a hasi ta asina mas grandi ku simplemente restaurashon di monumentonan p'e parti físiko. E ta e konservashon di ken nos ta komo arubiano, ken nos ta komo yunan di tera. I Ana a bisa awor ei ku e no por a naturalisá pasobra nos tin e pasport holandes. Nos kier a bisa ku nos tin tur konfiansa ku e lo por karga e responsabilidat aki. El a kana man den man ku Ana, el a mira e trabou, el a karga e trabou i el a reflehá tambe e sintimientonan ku tin nesesidat. pa mantenshon di nos monumentonan ku un sentimiento komun pa bai sirbi e bon komun di nos pais den un forma ku kada un di nos por duna un kontribushon no únikamente na adelanto di e pais pero tambe na preservashon di kiko kier men Aruba, kiko ta e alma di e pais aki, kiko hasi e isla aki asina diferente tòg den e mundu grandi aki ku e por a superá retonan grandi. Y di su banda, directora di Stichting Monumentenfonds, señora Ann Witsenberg, a confirma e inicio di e trabounan na Cerro Colorado. Sin embargo, debí na e mal estado di edificio, Witsenberg a haci un yamada habrí na henter e comunidad di Aruba pa aporta financieramente pa por realisa e restauracion aki. Nos ta pone nos ta pone e prome paso pa Monumentenfonds tuma over e monumento aki. Mi kier pidi boso tur yuda nos salba The Cerro Colorado Community Church. Aunke nos tin un par di fase mas pa caba prome cu nos ta bira doño di berdad, nos ta cuminsa ya caba cu tur e preparacionnan. E monumento proteha aki ta den hopi mal estado y mester wordo restora. E edificionan na banda, espacionan pafó, hardinnan tambe mester di renovacion y un upgrade. Y boso tur por yuda nos pa por salba e church di mas decadencia. Nos ta haci un yamada na e comunidad pa yuda nos restorá esaki bek na su gloria di antes, pa bira un lugá bibo ku lo wòrdu atmirá atrobe pa residentenan i bishitantenan. Awe e church ta den uso ainda. Bo kontribushon por ta deduktibel di belasting. Esaki ta kaso na Aruba i na Hulanda, unda ku orguyo mi por anunsiá ku Monumentenfonds a haya e status di culturele ambi. Bo por trek of di belasting. Y cambiando di tema, den ambito deportivo, e cancha di SV Unistars na Pos Chiquito a bisti di gala pa e apertura oficial di e modernismo FIFA Arena Mini Turf. E facilidad aki tin como obhetivo principal beneficia e muchanan y e hobennan di e bario. Randolph Laclay, director di AVB, a hiba palabra destacando e logro grandi aki pa nos futbol. Algun siman pasá nos tabata kinan unda nos a anunsiá e promé parti di e trabounan ku a inisiá. I mi ta kòrda e tardi ei mi a bisa tambe ku pronto nos lo ta bèk ku mesun hendenan invitá atrobe. Pero ku awor ku nos tin e kompleho kompletamente kla. E vèlt ta kla, nos ta bai inaugur'é awe i ta p'e muchanan usa. Dia ku nos a reuní pa disidí kua ta e vèltnan ku tin ku hañ'é, e proménan, nos a yega na dos vèlt. E promé ta United, tambe un klup ku a traha hopi aña pa futbòl huvenil, i e di dos, ta Unistars. Ami tin ku bisa ku e momento ku a kuminsá den futbòl akinan na Aruba, Unistars ta e klup ku semper ta un di nan, mi ta yama nan mi klup nan so ta ku nan nos tabata hunga. Mi ta kòrda señor Roy Cruz den felis memoria, ta kòrda e coach tabata Randy van der Biezen, e tabatin dos hoben ku ta rèfri, Zenon ku Shannon Cruz tabata rèfri i hopi biaha nan a sòg pa nos pèrdè kerido. Pero, mi tin ku bisa si algu, mi tin ku respetá e vershon aki, semper e hubentut a keda primordial. Semper nan a keda traha ku e hóbennan i mi ta bisa bo, traha ku hóbennan Aruba no ta algu fásil. Ku tur e retonan, ku tur e challengenan ku bo ta haya, nan semper a keda focus i nos ta mira esei awe keto bai. Esei ta e focus principal di SV Unistars. P'esei momento cu mester a dicidi unda nos ta pone facilidad aki, e tabata asina facil pa nos a dicidi cu ta pa Unistars, pasobra Unistars boso merece esaki. Minister di Deporte Gerlin Cruz tabata presente na e inauguracion y a felicita tur e instancianan cu a uni forsa pa asina e generacion nobo na Pos Chiquito por conta cu un infrastructura di nivel top. Awe tardi nos ta oficialisa e apertura di un di dos FIFA Arena Project pa Aruba, cual ta un iniciativa cu a bin ta carga un tiki mas cu un aña atras, unda nos a haya e oferta di FIFA despues cu nan a anuncia un par di luna prome cu nan tin un meta pa instala mil di e veldnan aki rond di mundo. Mi tin cu gradici inmensamente, mas cu claro, na nos Voetbalbond AVB cu no a duda di ningun momento pa habri e conversacionnan cu FIFA pa wak kico ta e suerte pa Aruba, Pasobra no ban deskartá ku Aruba kaba ta risibiendo un invershon kuantioso ariba shete turfveld grandi rònt di nos isla. Mas ku klaro, na momento ku AVB a aserká gobièrnu di Aruba, no tabata tin ningun duda ku esaki ta e way to go. Nos tin ku kontinuá na invertí den e futuro generashonnan, den nos barionan. Tur mucha tin e mesun derecho. Awor, mas ku klaro, nos ta hopi ambisioso. Pero tambe nos tin cu stipula e cuadranan den cual nos por traha aden. FIFA den momento aki ta un partner strategico pa Aruba, un partner strategico pa AVB, pero mas cu claro nos como gobierno mester garantisa tambe cu e proyectonan aki por wordo realisa. Nos a combersa, en berdad, y ta corda nos ta ta na mesa cu un lista di tur e clubnan cu ta activo na Aruba y cu pa añas a duna di nan banda voluntariamente mayoria di nan pa locual cu ta inversion den e desaroyo di futbal na Aruba. Y SV Unisars tawata den e topnan di esaki. Y sin duda despues cu nos a conclui considerando cu esunnan mas grandi, clubnan mas grandi ta bay ricibi un aporte cuantioso di un veld grandi, laga nos cuminsa cu e prome stap. Di duna tambe e otro organisashonnan ku ta aktivo diariamente pa añas, ku mayoria bes e organisashonnan aki a wòrdu kargá dor di famianan ku nunka a laga bai di e meta ku nan a inisiá kuné, nos a bisa, Let's go, ban kuminsá i nos ta make it happen. I danki tambe na Fundashon Lotto pa Deporte ku na momento ku nos a hasi proposishon pa e invershon aki tambe no a duda na ningun momento. Na e departamentonan di gobièrnu, mi no tin ku lubidá, nos no mag di lubidá nan trabounan ku kisas hopi bes bo no ta wak nan pará huntu ku nos, pero tras di e schermennan manera nan ta bisa, nan ta hunga un ròl kardinal. E koperashon pa zòrg pa e tereno ta bon, pa nos tin e midinan korekto, pa si tin papeleo ku mester wòrdu reglá. y a termino corto nos a haya tur e steun posibel. Awe, orguyosamente, e bario di Pos Chiquito ta bira e di dos bario na Aruba pa ricibi su FIFA Arena Turf Project. I pa klausurá, e reunionnan di IPCO tambe a yega na su final ku firmamentu di un kombenio nobo ku lo stipulá kon e kooperashon interparlamentario lo wòrdu asumí den futuro. I na salida e lider di frakshon di avp, Jennifer Reyes, A duna un resumen di e siman di e trabou. Laga nos skuch'é. Nos a yega na e final di e tres dianan di IPCO ofisialmente. Promé ku esei nos tabata tin e parti di tripartit. Mi ta kere lokual a bini lanti ta e biaha aki e formato nobo ku IPCO tabata aden. E ta formato mas interaktivo. Kaminda tabata tin e gruponan a wordo hopi biaha gesplit, kaminda ku nos por a papia di diferente topiko. Anto den e seshonnan aki netamente bo tin e toke mas personal ku e parlamentarionan di Hulanda, hopi biaha e parti di Eerste Kamer i Tweede Kamer. Tambe ta importante pa nan sa. Ki momento e delegashonnan ta sinti ku tópikonan pa nan ta bira sensitivo i nan por eri wak di otro manera na momento ku nan ta ekspresá nan mes di nos paisnan den Karibe Hulandes òf nan por bisa tambe ku ora ku tin tópikonan ku talves na Hulanda no ta biba ku pa e Karibe bo ta bisa tòg. Anos di e islanan ta haña importante. Dus durante e dianan aki nos a papia tokante diferente tema, tokante di e parti kaminda ku nos a wak e parti klimatológiko, e partisipashon tambe kon nan ta hasié na Hulanda, e parti di vergrijzing tambe kiko nan tin. Anos na Aruba tin diferente proyekto andando tambe, kimen nos a hasi diferente bishita i wak tambe kiko Hulanda tin pa ofresé tambe di ekspertisio. Dus kinan all in all e tabata sumamente interesante i lokual tambe nos por a hiba eigenlijk den e ultimo IPCO aki ta e toke personal kaminda ku nos a bisa komo di IPCO ku nos ta haña e relashonnan aki sumamente importante pero loke papia tambe na momento ku nan ta hasi ekspreshonnan òf tuma desishonnan ku nos talves no ta di akuerdo òf ku ta haña ku ta sensitivo, tambe ku por reach out i puntra mas tokante di e topikonan aki. Ke men e delegashonnan ta kambia kada biaha, e konstelashonnan di parlamentonan ta kambia, pero historia ta kambia i nos tin ku keda pone e relashonnan di Reino sentral. Esei tabata Jennifer Arends Reyes, lider di fraccion di avp. Y manera nos a cuminsa for di comenzamento nos a menciona cu nos ta bay tin un entrevista y hunto cu nos awe nos tin Cedric Santiago kende ta Marketing and PR Officer di CMB pa bay conta nos un tiki mas tocante un campaña cu actualmente nan tin cu CMB. Feliz merdia Cedric, danki pa ta cu nos. Merdia, feliz merdia radio oyente. Si, masha danki Jenny-Ray pa tin nos na boso stashon un bia mas. Yes, asina mes. Cedric, pa nos tambe ta un placer pa bo ta ei ku nos i awe bo ta bay konta nos tokante un kampaña ku nòmber. Ban P'e. Ban P'e, ok, konta mi, kiko e kampaña Ban P'e aki ta? Si, Ban P'e ta, nos ta dunando informashon, komunikando nos personal loan, prestamo personal ku nos tin aktualmente di CMB. Ku nos ke konsientisá e klientenan kon nos e benefisionan di nos personal loan i tambe kon kon nos por yuda bo den den sentido di si bo tin un lista grandi di di nesesidatnan òf bo tin bo deseonan kon nos por yuda bo pa yega na esaki na un manera responsabel i atraktivo. Ok, awor Cedric konta mi tokante e personal loan aki, kon fásil e ta pa bo por haña el? Pasobra hopi bia kisas bo ta pensa, personal loan kisas e porsentahe òf por ta si mi por ku mi salario, etcetera. Sí, korekto. E sistema manera nos ta modernisando tambe ku e sistema, awor e ta nos hasiendo mas fasilitando e klientenan. Nos tin nos online. Website ku bo por apliká online. Tambe awor aktualmente nos a pone un calculator ku klientenan por skohe nan opshon di préstamo i nan ta wak di biaha loke nan tin ku paga. I esaki tambe, espeshal di esaki tambe ta ku bo loke bo ta mira riba e website ta loke bo ta paga na final. Dus no ta bai tin niun kostonan adishonal, no ta bai tin un surprise na final. Es loke bo ta wak esei bo ta paga. Dus i tambe. Tin opshon ku bo por wak bo probabilidat di haya e préstamo. Si bo por hinka bo wèpsait, bo bo sòri, bo ta hinka bo salario riba e wèpsait, e ta keda anónimo i bo ta wak, er tin un meter ta mustra ki posibilidat bo tin pa risibí e loan. Anto unda mi tin ku bai pa wak e kalkulator aki? E kalkulator aktualmente riba iamigo dòt kòm. Tin, bo ta drenta den sekshon di personal loan, anto despues bo ta scroll abou, bo ta wak e calculator, i bou di calculator bo ta wak e formulario, i despues di formulario bo ta primi boton preapliká, anto asina bo ta preapliká i i lo wòrdu kontaktá pa un representante di CMB. Ok, dus hopi fásil eigenlijk. Dus mi mes e ora por tin un idea kaba di kiko mi por spera i wak esaki ta algu ku ta interesá mi. Korekto, korekto, korekto. Kiko ta e porsentahe aktualmente? Aktualmente nos e nominal rate ta 11.5, pero semper tin e otro rate ku hopi bia no ta wòrdu komuniká i esaki ta e ta yama EPR. Dus den e calculator bo ta wak bo EPR, APR i bo nominal rate kuantu bo ta paga total. Awor mi a comprende cu aparte di cu bo por bay online haci check tambe di antemano cuanto bo por presta, e ta hopi facil tambe pa bo djis pidi pa esaki, toch? Kico mi tin cu haci si mi ke bay personal? Si, corecto. Pa personal, obvian e representante ta traha cu afspraak, dus nan ta duna bo un afspraak, bo ta bin cu bo ID, cu payslip y bo ta haya, bo ta, e ta dura un siman mas o menos, bo ta haya un contesta, depende di cada situacion. Anto mi por bay na cualkier branch? Si, corecto. Corecto. Bo bay na nos branch, nos tin na San Nicolas, Santa Cruz, ABC branch na Hyatt y na Noord. Correcto, ok. Nou, semper ta algo ku semper mi ta menciona, no? Ku boso tin cuatro branch y mi ta imagina ku ya, pa mas fácil anto na cualkier distrito ku bo ta, ora bo por yega hopi fácil na cualkier di e CMB nan a pa por busca e ora e personal loan aki. Esaki ta un campaña ku ta coriendo di awo te ku un cierto tempo? Si, Bampe nos ta comunicando e, e ta bay ta te fin di aña. Dus e ta bai ta nos tin nos calculator, nos tin mustra nos con con nos tin nos personal loan cu ta pa facilita y haci bo metanan mas mas realistico, dus haci realidad. Super, super. Awor Cedric bo no a bin man bashi awe. Bo a bin kinan cu un par di premio pa nos. Tin algo cu bo kier a add on pa loke ta informacion di Bampe? No, si si tin cualke pregunta, nos tin nos live chat riba nos website por comunica cu nos representantenan y tambe mi a invita tur hende pa subi e website y pa nan wak pa nan mes con e calculator ta traha con y con facil e ta pa pre-aplica pa bo loan. Super. Y den e fibra di mundial, CMB tambe tin ki nan un par di regalo cu nan tin pa rifa. Pa esnan cu ta scuchando nos, bo por message mi, whatsapp mi na 568 9000. Pasobra Cedric a bin, conta mi, ki bo tin ki nan pa nos rifa? Bueno, ki nan nos ta den ambiente di mundial tambe. Nos ta trece, nos a trece tres shal, scarf, cu e persona, e tres prome personanan cu message Jenny-Ray por bin busca e shal aki. Asina mes, manera boso ta skuchando, den momentonan aki bo por WhatsApp mi ku bo nòmber i bo fam ariba 568 9000 kual ta nos WhatsApp line, pa asina bo por haña i bo por pasa buska di biaha e premio bunita aki ku CMB tin pa kompartí ku nos den e fibra di World Cup, esta e shal unda bo ta haña, espesialmente esnan ku kier apoyá Kòrsou, kon por laga ku por ke apoyá Kòrsou awor aki den e temporada di Mundial. Di World Cup 2026 bo ta haña e shal aki gesponsor pa CMB den e colornan di di Kòrsou pa asina bo por tine di korekto blou Kòrsou i CMB ta e colornan blou pa asina bo por haña esaki i bai kuné. Dus kòrda message mi na 568 9000 ku bo nòmber i bo fam e promé tres personanan ku manda mi nan nòmber ku nan fam por haña e regalo aki pa nan bai kunele. Wèl, Cedric, hopi danki pa por tabata ku nos. Por último, mi kier e ora bo hasi bo invitashon na tur esnan ku ta presente, ku ta skucha nos, pa asina nan por bin i buska i buska informashon ariba boso wèpsait tokante e personal loan aki i kon fásil esaki ta. Sí, sigur. Manera mi a bisa, tur hende tin un meta, tur hende tin nan deseonan ku nan ke kumpli, drecha kas, nan ke biaha, bo kier. Bo ke traha un pool. Bai wak World Cup. World Cup tambe si bo por ainda bo bo por wak bo di konekshon pero si si kualke nesesidat ku bo tin mester yuda un familiar òf bo tin un lista largu di kosnan ku bo bo ke kumpli kuné bo por apliká pa nos personal loan prestamo personal fasilmente i e ta e ta bal la pena bo ta bai. E ta un un bo ta kita cierto stress cu bo tin pendiente y ya y disfruta tambe cu e luna aki. Asina mes, Cedric hopi hopi danki pa por tabata cu nos awe y comparti tambe e campaña aki cu boso di CMB tin. Y mi ta supone tambe cu henter e aña boso tin diferente campañanan ke men nos lo mira bo un otro bia aki den. Sigur cu si, sigur. Danki Cedric. I promé ku mi anunsiá pa nos bai un break, mi a mira kaba ku algun messages haña ya algun nòmbernan di personanan ku ta yama nos. Por fabor pone bo nòmber i bo fam kompleto pa asina bo por gana esaki pa bo por bai ku e shal aki bunita di CMB i di Kòrsou. Ku ta e kolona di Kòrsou pa World Cup 2026. Un ase aki rato mi ta bai menshoná e promé nòmber ku famnan ku a manda mi e message pa asina nan por bin buska esaki akinan na bo super stashon Kanal 90. I nos ta bai un break i keda ku nos ora nos bin bèk nos tin mas notisia internashonal. Kat bo berdura meinta trempan Bin bek anochi pa dal un pizza Prome mi bai dos buki pa hiba Awoki na Subway Fresh everyday I eating mi Subway Mi Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Psst, corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Caya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of purba un di nos koffienan cu sabor special, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut of Caramel Butterscotch. Nan tin e miho seleccion di koffie directamente for di diferente pais, roasted fresco fresco einan mes, pa bo kopi koffie mas fresco na Aruba. Pa esun ku ta buska e mihó den botox i fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal, Na servicio di bo confiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo consulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autenticidad. Bou di e solo di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan t'ey pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens, nan ekipo di experto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Y nos ta bek ora exacto ta 12 ora y 32 y pa esnan cu ya caba manda mi nan nomber cu nan fama riba nos WhatsApp asina por a gani pa participa pa e shal di CMB y Corsou. Nos ta bay scoge un hende muhe y un hende homber. Primeramente ganador E prome ganadora ta Mariela Cruz, kende a gana su shal. Pabien Mariela, bo por pasa buska esaki akinan mes na Canal 90. Y tambe bo por haña tambe hunto cune e FIFA, e schedule di e FIFA Copa Mundial 2026. Y tambe un otro ganador ta Daniel Flanders. Tambe Daniel pabien, bo por pasa buska bo shal di CMB Kòrsou akinan mes na bo superstation Canal 90. Hunto cu bo schedule di FIFA Copa Mundial 2026. Y siguiendo cu mas noticia, laga nos continua cu nos noticianan internacional. Ayera presidente di Merca Donald Trump a afirma cu negociacionnan riba paz ta sigui apesar di atakenan recien entre Israel y Iran. Y segun Trump, un acuerdo lo por wordo firma dentro di proximo dos pa tres dianan y cu e estrecho di Hormuz lo habri bek mesora. US President Donald Trump says he is in the final throes of a deal with Iran that could be signed within the next two or three days. He said the Strait of Hormuz would open up as soon as an agreement was struck. Trump was also asked by reporters what he said on the phone to Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu after strikes from Iran. We hit back. They were going back and forth, and now they both agreed through me to stop. And we're in the final throes of what will be a very, very good deal that will not allow in any way, shape, or form nuclear weapons, etc. It's, and the strait will open up right away. It'll open up immediately upon signing, which could be in two or three days. Did you ask her not to hit back? Did you ask her not to hit back? No, I said do what's right, but I want you to stop as quickly as you can because they have to stop. It's had to do with Lebanon, and it has to stop. We want to get it finished. I don't think there are any sticking points. I think we're very in, we're uh, we're very close to having a very very good, strong, powerful deal. Uh, if we go and bomb, which we can do very easily if we want, And we spend another two or three weeks bombing, they'll have nothing left whatsoever. But you won't have the strait open for months. Uh, if we do the bombing, you know, a lot of people are going to be killed. Who wants to do that? I don't. And we'll get we'll have a signed document that's actually stronger than doing the bombing. What has proven to be a very powerful thing is the blockade. The blockades turned out to be much stronger than bombing. And it was really a combination. It was our initial thrust and then the blockade. But, uh, you know, their economy is really suffering and they're going to make a deal. Y mientras tanto, Prome Minister di Israel Benjamin Netanyahu a adverti cu Israel lo responde cu forsa si e regimen terorista atraca atrobe, ya cu ambos nacion a indica cu nan lo reanuda atakenan si nan wordo provoca. If the terrorist regime makes the mistake of attacking us again, we will respond with force. Because Israel has the full right to self-defense, and we exercise it whenever necessary. I say this to you, dear citizens of Israel, just as I say it with appreciation and respect in my good conversations with my friend, President Trump. Y den otro noticia, cientificonan ta adverti cu potencial Super El Niño por causa calor mundial record. Cientificonan ta pronostica un chens di ochenta por ciento cu El Niño lo desaroya pa juli, ya cu temperaturanan di lamá den e zonanan clave di Pacifico ta subiendo, cu awa abnormalmente cayente ta acumula bou di e superficie. Cientificonan ta bisa cu e evento aki por ta esun di mas fuerte den 140 aña, algo cu nan ta yama Super El Niño, y potencialmente por conduci na un nivel record di calor global na 2027. Climate prediction models suggest we could see the development of El Nino in the coming months, and there are hints it could be the strongest in 140 years. Now, the last major El Nino helped push global temperatures up to record highs. So, what's happening and why does it matter? Well, it all starts out here in the Pacific, more specifically, the tropical Pacific. Now, normally, the trade winds will push the warmer waters over towards Asia. But when those winds weaken or even reverse, you see those warmer waters getting pushed over towards the Americas. You can see this pool of warmer water just off the coast of South America there. The extra heat changes weather patterns across the planet. Now, here's a cross section of the Pacific, and you can see scientists have been watching unusually warm water building beneath the surface for some months now. That's the normal setup, warmer water over towards Australia. And we've got warmer water in the El Nino event getting pushed over towards South America. And because the planet's already warming, El Nino is developing on top of record ocean temperatures. Now, El Nino doesn't affect everyone in the same way. Parts of South America often become wetter, as you can see here, and parts of Australia and Southeast Asia, they become drier, drought, risk of bushfires. And in some parts of East Asia, East Africa, they see an increased risk of flooding, and the Indian monsoon, well, that may well be somewhat weaker than usual. And even this year's hurricane season is likely to be somewhat quieter than normal. Of all the hazards, the biggest concern is heat. And the UN warns El Nino could push temperatures higher nearly everywhere. And that raises the risk of droughts, water shortages, and crop failure. If El Nino does strengthen, the weather around the world could become even more extreme, and the months ahead, we could well see those temperatures continuing to rise. Forecasters believe El Nino could peak by September or October and continue into next year. Exactly how strong it becomes remains uncertain. But one thing is clear when the Pacific Ocean changes temperature, the entire world pays attention. This year's El Nino could shape the weather headlines for months to come. And it's not out of the question that 2027 could well become the hottest year on record. siguiendo riba e mesun tema, sientífikonan ta atvertí pa kalor ekstremo na Kopa Mundial 2026. Asina mes sientífikonan a rekreá e kondishonnan ku ta spera durante e Kopa Mundial di FIFA 2026 i ta atvertí ku algun partido por wòrdu hungá den un wer peligrosamente kayente. Investigadónan ta bisa ku hungadónan i fanátikonan por enfrentá strès di kalor signifikante na vários stat anfitrion i ta pidi pa medidanan di friamentu, hiditrashon, hidratashon i seguridat mas fuerte durante e torneonan. Researchers at the University of Portsmouth in southern England are recreating the kind of hot, humid conditions fans could face at the 2026 World Cup, where matches will be staged across the United States, Mexico, and Canada. And while teams will be supported by medical staff, tailored training schedules, and hydration plans, that's not the case for spectators in attendance. We're concerned about the humidity and the temperature at the World Cup in various venues like Miami. Dr. Joe Costello is the associate professor in exercise and environmental physiology at Portsmouth. So, heat stress is a continuum of how it can impact the human body. From heat rash, we can get heat cramps, heat syncope, where people might feel faint or dizzy, all the way up to heat exhaustion or heat stroke, which in some instances can be fatal. Inside a heat chamber, lecturer Tom Williams walked on a treadmill in temperatures of around 35 to 36 degrees Celsius or 95 to 97 degrees Fahrenheit, with humidity levels designed to mimic conditions expected in venues. So, what we just measured here today was 36 degrees Celsius and 75% relative humidity. And this was giving us a figure of approximately 32 degrees Celsius on the wet bulb globe temperature. And this is a really challenging environment for humans to uh, participate in sport, but also for the fans to be walking to the stadiums and enjoying the spectacle. Wet bulb globe temperature, or WBGT, combines air temperature, humidity, wind speed, and radiant heat to give a more complete picture of heat stress than a standard thermometer. The fortunate thing for lots of the players is they get out there nice and early. Uh, they spend a few weeks allowing their body to sort of adjust to the heat, whereas a lot of the fans, uh, people like you and I who might travel to go and watch the games, we sort of get off a plane without any sort of preparation. Last month, Reuters reported that climate scientists and the Global Players Union, FIFPro, warned that roughly a quarter of the tournament's 104 matches could be played in conditions exceeding safety limits recommended by the union. FIFA, meanwhile, has said it has carried out heat risk planning, including mandatory hydration breaks, cooling infrastructure, and enhanced medical readiness. OpenAI tambe ta entregá papelnan konfidensial di IPO. Ayera e kreadornan di ChatGPT, OpenAI, a entregá konfidensialmente un konsepto di deklarashon di registrashon na e Komishon di Valornan i Kambio di Merka pa un IPO proponí, sin divulgá e kantidat di akshon òf preis. Esaki ta sigui e entrega di e oferta públiko resien di OpenAI su rival, su rival, Anthropic, intensificando e careda pa capital ya cu ta spera cu SpaceX di Elon Musk lo debuta prome cu un baloracion di un punto setenta i sinku trion. Ban scucha mas. OpenAI has filed for a US share listing. That was according to a statement from the company on Monday. The ChatGPT maker did not disclose the size or terms of the offering and said no timeline had yet been set. Reuters has previously reported that the firm is targeting a valuation of $1 trillion, with a market debut as early as September. At that valuation, OpenAI would set the stage for $3 trillion IPOs in quick succession, posing a massive test of investor appetite for high growth tech stocks. Elon Musk's SpaceX will be first out of the gate this week. It's set for a potentially record breaking listing that could see it raise $75 billion at a valuation of $1.75 trillion. Then there is OpenAI rival Anthropic, the outfit behind Claude Code. It said earlier in June that it too had filed for a listing and has only recently done a funding round that valued it very close to the trillion mark. If that leaves OpenAI to go last, one analyst said there could be concern over whether investors have the appetite for three such enormous IPOs in quick succession. Others have expressed concern there could be little money left over for smaller deals. Critics also ask if the ChatGPT firm can sustain its meteoric growth. While OpenAI has said its revenue is growing fast, it has also told investors it doesn't expect to be profitable before 2030. It also faces a growing host of competitors, not least IPO rival Anthropic. Y siguiendo cu mas noticia, scucha esaki. Tiburonnan blanco e grandinan ta disparce for di awanan di Sur Africa. Nos ta papiando di kinan di e Great White Shark. Un investigacion haña di e Great White Shark a disparce uh, pa gran parti for di e awanan rond di Cape Town, desconcertando cientificonan y conservacionistanan. Algun investigador, investigadornan ta kere ke tiburonnan a move bai di e area Dor di e bayenan, esta e, sorry, e bayenanan, esta e killer whales, ku a bin ta yag riba nan. Dus nan ta kere ku ta pa e motibu aki nan a move bai, mientras ku otronan ta mustra riba impaktonan humano, manera sobrepeska i medidanan di kontrol di tiburon ku ta redusí fuentenan di kuminda i ta hasi daño na poblashon di tribon. Sea kual sea e kousa, e ekspertonan ta atvertí ku e pèrdida di e predadornan clave aki por stroba e ecosistema marino di e region. One of the world's most feared predators captured on what's believed to be the first underwater footage of a great white shark in the Mediterranean Sea. Volunteer divers filming near Sicily spotted the shark while removing abandoned fishing nets from a shipwreck. The sharks do live in these waters, but it's rare for humans to see them this far below the surface. An encounter like this one, they say, is akin to winning the lottery. But thousands of kilometers away off South Africa's coast, the picture is very different. Once famous for great white shark encounters, only a handful of sightings are recorded each year in places like Hans Bay. According to a report by the South African National Biodiversity Institute, 82 of the 191 shark species found in the country's waters are at risk of extinction. And six of the 13 shark species native to South Africa are also at risk of disappearing. Scientists say a combination of factors, including attacks by killer whales, overfishing, getting caught up in commercial nets, and environmental pressure on their prey, are likely driving the decline. So, all of that is at play working together, and it creates sort of like a perfect ecological storm um, that is causing our white sharks to disappear. Um, so we barely ever see white sharks around our boats anymore, maybe one a year if you're lucky. Okay. For conservationists, the Mediterranean sighting is a reminder of how extraordinary these animals are and how fragile their future may be. Cara Legg, out. Esei ta nos noticianan internacional y manera semper nos ta conclui con un noticia positivo. Y e título di noticia positivo di awe ta. test di gen di cancer di pecho por salba miyones di hende di kimo. Sigur ta un noticia positivo. Miyones di hende cu cancer di pecho por wordo gespaar di kimoterapia innecesario danki na un test di gen nobo, asina cientificonan a bisa siman pasa. E prueba internacional cu a enbolbe 4.000 homber y muhe a haya cu mas cu dos tercera parti di e participantenan por a evita kimoterapia y su efectonan secundario debilitante na un manera safe y wòrdu tratá ku terapia di hormoon en bes di esei. E tèst yama Prosigna y e tèst aki ta midi aktividatnan den gennan enbolbí den kresimentu di kanser di pecho y ta kalkulá e rísiko di un pashènt pa e malesa regresá. Den e prueba, esnan ku a risibí un puntuashon abou, Manera menshoná, alrededor di dos tersera parti di partisipantenan no mester haña kimoterapia. Nan tasa di sobrebibensia di sinku aña tabata 93.7% kompará ku e 94.9% bou di pashèntnan ku si a risibí esaki, pues kasi ménos. Nos resultadonan ta mustra ku hopi pashènt por evitá kimoterapia sin komprometé nan resultadonan, asina e lider di e prueba, Professor Rob Stein di University College London Cancer Institute a bisa. Tambe el a sigui bisa ku pa pashèntnan esaki ta nifiká ku hopi por wòrdu gespar di e peso físiko i emoshonal di kimoterapia i su efektonan sekundario a largo plaso. Pa sistemanan di salud e ta representá un uso di rekurso mas efisiente i basá riba evidensia. Pues, sigur sigur un bon notisia pa skucha awe i kompartí ku bosnan. I rekordando bo tambe, mas ku sigur pa bo trankilidat pa bo mes i bo famia, New India Assurance tin diferente seguronan pa bo outo, pa bo kas i pa bo kompania. Cuts and Curve habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Seitar, kòrda bo keda den konekshon ku Seitar i tambe Óptica Moderna ku na servisio va va pa bo hasi bo sita awe mes pa bo hasi bo tèst di bista. Subway ku shete sukursal rònt di Aruba pasa buska bo balans perfekto di proteina i bèrdura. I Coffee Break ku ta keda na final di Kaya Grandi. Bo por buska bo kofi i tambe bo tuche òf bo breakfast einan na final unda ku nan tin tambe di ocho diferente pais. Nan tin e beansnan ku nan ta trese i nan tin e mashinnan ku nan mes ta roste akinan na Aruba pa bo haña bo kofi fresko fresko. Oyentenan masha masha danki pa sintonisá 90 Grado bo kompas den notisia. Nos ta bek mayan djaranson diesesor di merdia akinan mes na Kanal 90. Cu desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Rederks. Pasa un dulce atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Y awe nos ta kinan na New India hunto cu Kaveri, kende ta Managing Director, ta bay conta nos un tiki mas Tokante tur e servisionan ku nan tin pa nos. Kaveri konta nos. Mi ta kere tur hende konosé nos pa seguro di outo. Nos ta number un den motor, pero nos tin mas seguro pa bo. I kiko ta hasi New India diferente for di tur? E tabata di generashon pa generashon. Bo mayornan a splika bo, ah no, ami tabata sigurá na New India, p'esei bo tambe ta bin. Nos ta ofresé road service kompletamente gratis si bo tin un pólisa vigente na New India. Kier men, serka nos bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno. Trainernan profesional y lesnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga y si bo meta ta pa baha peso, forma masa muscular of simplemente bira mas activo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Cu diferente localidadnan conveniente y horarionan flexibel, semper tin un opcion cu ta cuadra cu bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.